Antalya'dan, mutfağımdan hepinize selamlar, sevgiler. Üzerinizden ırak olsun ama 10 gündür 10 günü de geçti. Öyle bir hastayım ki daha yeni birkaç gündür ayağa kalktım. Ve bir öksürük var. Gece kesinlikle uyutmuyor beni. Sanki sigara içiyorum ve onun balgamı var ve o balgamı atamıyorum gerçekten. Ve o anda ne geldi aklıma? Çocukken kızıma yaptığım bir kür vardı. O geldi aklıma. Başkası için olduğu zaman bir şeyler aklıma gelir. Yaparım, bir kür yaparım, ada çayı yaparım, bir şeyler yaparım. Ama kendim söz konusu olduğumu aklıma bir şey gelmiyor. O anda artık öksürük öyle geliyordu ki aklıma bir anda siyah turpla yaptığım kür geldi. Şimdi o kürü yapacağım kendim için. Sizin için de paylaşacağım. Kızım neredeyse astıma dönecek bir bronşitti. Bronşitini onunla yenmiştim. O kadar ilaçlar kullanmamıza rağmen desteklemişti. Bayağı faydası olmuştu. Sağlık beyanı değildir. Bize iyi geldi. Sevgilerimi gönderebilmem için beni nereden izliyorsanız yazarsanız ben de Antalya'dan size selamlarımı, sevgilerimi gönderebilirim. Sizleri çok sevdiğimi unutmayın. Hemen tarifimize geçelim. Güzelce turpumuzu yıkadım. Alt kısmı düzgün bir şekilde dursun diye şöyle hafifçe düzelteceğim. Zaten bayağı düzgün. Çok kesmeyeceğim. Çünkü siyah turpun özellikle şu siyah kabuğundaki olan vitaminlerinden ve faydalarından yararlanmak istiyorum. Şu kısmı şöyle kestim. Şimdi bunun içini oyacağım. Turpun içinde bolca B ve C vitamini var. Bu kısımları da salata yapıp akşama yiyeceğim. Kalınca bir kısmı ayıracağım. Sadece siyah turplarda oluyor. Bunu belirtmek isterim. Diğer turplardan yapmayın. Özellikle simsiyah turptan bunu yapın. Dolma oyar gibi içine oyuyorum ama bir kısmını da tabii ki bırakacağım. Turpun suyuyla balın karışımı işte bize şifa olacak inşallah. Altını delmiyoruz. Altına dikkat ediyoruz. Çünkü turpun suyuyla birlikte çıksın istiyoruz. O yüzden alt kısmı dikkatlice, zor değil zaten, kolaylıkla şöyle çıkartabiliriz. Bunları da dediğim gibi salatama koyacağım. Özellikle pazardan irice olanları seçerseniz içine oyması ve doldurması daha basit olur. Evet, bu kadar yeterli. Çünkü bir kısımda kalsın istiyorum. Şöyle göstereyim size de. Bu kadar yeterli, bu kadar oyduk. Cidden inanılmaz bir öksürük ve öksürüğü şıp diye keseceğini biliyorum. Özellikle 2 hafta devam edeceğim. Balımı alıyorum. Şimdi turbuma birkaç tane şöyle çöp şişle ya da bıçağın ucuyla böyle delik atmanızı istiyorum. Bakın ben şurayı özellikle çok kesmedim. Tüm dışıyla birlikte, siyah yeriyle birlikte balın karışımını istiyorum çünkü. Bu kadar yeterli. Şimdi içini balla dolduracağım. Ne kadar alırsa dediğim gibi şöyle dışta bir parmak kalınlığında turpunuzda kalsın. Ne kadar alır artık, ama bir de içine koyduğunuz bal önemli. Güzel bir bal olması lazım. Gerçek bir bal olması lazım. Şeker karışımı olmaması lazım. O yüzden bildiğiniz ve güvendiğiniz yerlerden balınızı alınız derim. Bu çiçek balı ilkbaharın ilk çiçeklerinin balı ve petek balın altında kalan, yani petek balı kestikleri zaman altına süzülen bal. Özellikle ben bunu istedim. Yıllardan beri bildiğim en etkili yöntem. Dediğim gibi ilaç kullanmama rağmen geçmedi. Şimdi bunun yardımcı olacağını çok iyi biliyorum. İçini dop dolu doldurduk ve şu kapağı alıyorum. Ağzına kapatıyorum. Üzerine de streç çekiyorum. Şimdi bunu bir dolapta güneş almayan bir yerde en az bir gün bekleteceğim. Turpun suyuyla beraber ballar akacak ve yarın onu kavanoza doldurup dolapta saklamak kaidesiyle her sabah aç karnına birer tatlı kaşığı içeceğim. Bir gece bekledi ve turpumuz hazır. Turpun suyuyla beraber böyle balımız da aktı. Gördüğünüz gibi hemen kavanoza dolduralım ve aç karnına bir kaşık içelim. Streçini açayım. Şöyle gördüğünüz gibi bakın, içinde hiçbir şey kalmadı. Hepsi alta çıktı. Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Turpum burayı da ziyan etmeyin. Hemen bir salata yapıp yiyin. Zaten ballı. Ballı da çok fazla kalmadı. Çok az tatlılığı var içinde. Hemen üzerine bir limon sıkıp bir tuz atıp birazcık da zeytinyağı gezdirip yiyebilirsiniz. Doğrayıp ya da rendeleyip. Burayı da ziyan etmiyoruz. Şöyle bakın. Bal gibi de değil. Su gibi de değil. Böyle bir koyulukta şöyle iyice de karıştırayım ki kavanozumuza doldurayım.
Bu öksürük hala geçmedi. Ama eminim ki çok iyi gelecek bu. Şifa olsun. Tadı da gayet güzel. Kalanı da dolaba koyuyorum. Her gün aç karnına içiyorum. İnşallah şifa olur. İnşallah geçer. Umarım size de güzel, yararlı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, yorumlarda belirtmeyi, kanalıma hala abone değilseniz ki abonesinizdir diye düşünüyorum. Değilseniz hala abone olmayı, bir dahaki video için bildirim zilini açmayı unutmayın. Benden istediğiniz yemek tarifleri veya herhangi bir kür varsa yorumlar kısmına yazarsanız da tek tek bakıp tek tek cevap veriyorum. Hepinize selamlar, sevgiler olsun, sağlıklı günler olsun. Hepinizi kocaman öpüyorum, sizleri seviyorum.